Croeso I... Parti Ponty. Randa, Parti Ponty! Ble? Diolch Ponty! Ble? Helo Ponty, sef i pawb heddi, ydy pawb yn teimlo'n dda? Ble? Parti Ponty! Mae rhywbeth a ddant pawb yma. Dewch chi gadw'n ffit yn Parti Ponty. So it's the first time that we've been able to combine Pontypridd Parkrun with Parti Ponty. We got a fantastic turnout, Welsh speaking, non-Welsh speaking, everyone is welcome. A llond parti o Gymraeg. Merched yn tecsio fi ers i mi fod ar esbosib. Gret i'r teulu I gyd. So mae pobl siarad Saesneg, siarad Cymraeg. Just y cymuniad I gilydd, gyda'i gilydd. So mae'n neis, neis iawn. Meddwl bod yn hybu'r Gymraeg yn grêt. Yeah. I'm from Pontypridd. I live just up the road. I wish I could speak Welsh. Having events like this, it's the best thing you can do to promote the Welsh language. Dewch am ddisgled a dysgu bach o Gymraeg. Fi'n hoffi gwirfoddoli mewn eisteddfodau ac yn Parti Ponty yma heddiw. So, mae'n wych jyst I gael y gyfle I ymarfer fy Nghymraeg. A dyna beth sy'n bwysig, jyst siarad. Dwi'n dechrau dysgu Cymraeg. Dwi'n hapus iawn I mynd i'r Parti Ponty. Gwirfoddolwch. Da ni'n disgyblion o Ysgol Llanhari. Da ni'n gwyddfroli yma yn cefnogi techno camps ym Pontypridd a Prifysgol De Cymru. Dwi yma heddi yn gwirfoddoli ar bwysau'r pabell gweithgareddau. Dwi yma I wneud I siŵr bod popeth yn redig yn iawn os y cwestiwn y bobl, ond hefyd ys ti dod I joio rhyw fy hunan. Mae'n bwysig fel bod pawb yn cael cyfle I fwynhau, pawb yn cael cyfle I ymuno mewn yn y gweithgareddau. Falle bod nhw'n dysgu Cymraeg, falle bod nhw'n gwybod ychydig bach o Gymraeg, ond mae'n bwysig bod nhw'n gwybod bod croeso, a maen nhw'n gallu dod I joio'r hwyl. Cefnogwch. Mae'r urdd mor falch o gefnogi hwyl fel hwn yn y Rhondda. Clywed y Gymraeg ym mhobman, mae'n ffantastig. Mae Trefnidiaeth Cymru yn falch I fod yn un o noddwyr Parti Ponty. Mentoriaeth approached us at Pontypridd Town Council last year, first of all, to partner up on Parti Ponty. And we were absolutely thrilled to be a partner. Mae wastad croeso cynnes yn y cymoedd, felly ymunwch yn y parti. Parti Ponty. Mae Parti Ponty yn ddigwyddiad mor arbennig I gael rhywbeth mor Gymreig, mor gyhoeddus a hefyd ar ddiwrnod braf fel heddiw. Mae cymaint o bobl yn clywed y Gymraeg ac yn deall, hei, mae'r iaith yma'n fyw yn y cymoedd ac yn gallu tynnu pawb at ei gilydd.